Jadi mun seandainya ukuran orang-orang Bahari itu kita ulah nangka ini, di mana posisi kita? Ini makanya kan di zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tuh siden imbah sembahyang subuh, kan Nabi kita tuh katujuh bawa pada tuh imbah sembahyang subuh, kumpul kena di siden kanan kiri. Jadi aina fulan jan Nabi kita mana si anu bin si anu kadada ya Rasulullah. Lalu jan Nabi kita min alamatin nifaq, di antara tanda-tanda orang munafik inya sulit untuk sembahyang isya dan subuh berjamaah. Ulun untuk ulun pribadi ulun Pak. Masuk kulir jawaban subuh isya apalagi subuh. Itu di dalam amaliyah. Mun di dalam perilaku nang kita sambung man idza haddatsa kadzaba. Orang nang apabila bepandirnya berdusta, kebanyakan dustanya, rancaknya juga kita berdusta. Jadi kita mengukur diri kita masing-masing. Wa idza wa'ada akhlafa. Apabila berjanji inya rancak menyalahi janji. Rancaknya juga kita berjanji nang kada menepati. Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. دستور يا رسول الله دستور يا نبي الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام وهما من أعظم النعم وكفى بهما من نعمة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحليم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Yang kedua, engkau peliharakan lidahmu daripada menyalahi janji, maka hendaklah engkau sempurnakan tiap-tiap sesuatu yang engkau janjikan itu, dan jangan engkau menyalahi akan janjimu itu melainkan dengan sebab lemah atau sebab darurah, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam thalathun man kunna fihi fahuwa munafiqun wa in sama wa shalla man idza haddatha kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Artinya 3 perkara, barang siapa ada salah satu yang demikian itu di dalamnya, maka yaitu munafik, dan jika ia puasa dan sembahyang sekalipun. Pertama, seorang apabila berkata-kata maka ia berdusta. Kedua, seorang yang apabila berjanji maka menyalahi ia akan janjinya. Ketiga, seorang yang apabila dipercaya oleh orang maka ia khianah, ia akan diam. Kita masih membicarakan tentang a'dha, anggota-anggota yang disuruh oleh syariah untuk memelihara, dan kita masih membicarakan tentang lidah atau muntung. Pertama, semalam jersidin, hendaklah pelihara muntung engkau, mulut engkau daripada berdusta, kecuali dalam beberapa keadaan yang telah disebutkan di pertemuan yang telah lalu. Yang kedua, jar muallif, kedua engkau peliharakan akan lidahmu daripada menyalahi janji, maka hendaklah engkau sempurnakan
tiap-tiap sesuatu yang engkau janjikan itu. Jadi yang kedua, Allah perintahkan kita untuk memelihara janji. Jangan sampai apa yang kita janjikan kita salahi. Orang yang senantiasa menepati janjinya, orang ini yang dipuji Allah di dalam Al-Quran, wal mufuna bi ahdi idza ahadu. Dan orang-orang yang tatkala inya berjanji, inya akan berupaya untuk menunaikan janji-janjinya. Yang dimaksud muallif di sini adalah janji terhadap sesama kita, sesama manusia. Kan janji itu kena di dalam agama terbagi kepada 3. Ada janjinya kepada Allah, yaitu fi alamil arwah. Kan sebelum lahir itu sabarataan sudah ada berisi perjanjiannya masing-masing. Alastu bi rabbikum. Jadi sebelum Allah meniup roh, Allah bertakun, alastu bi rabbikum, bukankah jar Allah aku Tuhan ikam? Jar seluruh arwah bala inggih. Makanya jar Nabi kita nang maulah inya Yahudi, nang maulah inya Nasrani, itu adalah kuitannya. Adapun sabaratan arwah itu pada asalnya mengakui bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Itu janji antara kita dengan Allah. Ada janji antara diri kita dengan diri kita. Kita berjanji untuk kada bermaksiat. Kita berjanji untuk senantiasa taat. Itu janji kita dengan diri kita. Nang dimaksud muallif ini bukan nang pertama ataupun nang kedua. Yang dimaksud pengarang adalah janji kita kepada sesama. Hendaknya tatkala kita berjanji untuk bisa menunaikannya. Wal mufuna bi ahdikum idza ahadu. Hendaklah tatkala kita berjanji untuk berupaya untuk melaksanakannya. Terhadap janji, para ulama membagi kepada beberapa orang. Ada orang yang berjanji memangnya berniat kada hendak menunaikan. Rancak kalau kita. Ada juga orang yang berjanji hendak menunaikan, kemudian ada uzur, ada jadwal. Jadi usahakan tatkala kita hendak berjanji, berusaha kita untuk menepatinya. Dan jangan engkau jar muallif menyalahi akan janjimu itu melainkan dengan sebab lemah atau sebab darurah, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jar muallif tatkala sudah berjanji, makanya tatkala kita hendak berjanji itu usahakan dipikirkan kau akan menunaikan atau kada. Mun kita asa yakin kawa, kemudian kita berjanji, mun ada uzur ataupun dalam keadaan darurat itu kada jadi masalah. Nah aja kaparahnya ada bebinian betakun. Ulun ini aja berjanji kisan saurang nih, pokoknya mun habis bulan Maulid ulun kada hendak lagi umpat Maulid. Jadi pas kebetulan habis Maulid, hendak kayak masih umpat. Jadi mun setiap kali habis Maulid ya, hingga suara ini asa serak-serak, apakah ulun ni wajib bayar kafarah? Ada bebinian kan betakun nang kayak itu. Jadi beda kena antara janji dalam fikih disebutkan. Ada ngarannya sumpah, ada ngarannya nazar. Janji tatkala seseorang menyalahi itu kada ada kafarah di dalam agama. Kita jam anula berkumpulan, ternyata inya menyalahi janji, kada ada kafarah. Lain nazar, lain sumpah. Nah, apabila nazar ataupun sumpah itu ada kafarah nang kada boleh kada. Contoh misal, aku benajar jamun seandainya hari ini payu tanah sekian miliar, benajar menyumbang musala sekian ratus juta. Nah, itu wajib ditunaikan. Aku aja benajar. Cuman nazar di sini mun seandainya nazar nang baik, mun seandainya nazar maksiat kada boleh dilaksanakan. Aku aja benajar mun seandainya hari ini payu mobil, benajar mulai esok kan hakun sembahyang lagi. Kayak apa nang kayak ini mun ada orang benajar nang kayak ini, pokoknya mun kabul hajat, aku benajar kena minuman khamar sabutol kada bisa satu part. Nazar nang semacam ini wajib inya kada manggawi. Cuman wajibnya bayar kafaratun nazar. Kayak itu juga lawan sumpah. Aku bersumpah mulai esok aku kan hakun sembahyang lagi, kada puasa lagi. Wajib sumpah itu dilanggar, cuman wajibnya bayar kafaratun nazar, kafaratul yamin, bayar kafarah sumpah. Kan makanya jangan sedikit bersumpah. Kada baik orang yang banyak bersumpah walaupun bujur. Kan ada sedikit tuh orang tuh hendak payu jualan demi Allah nah. Jualanku nih. Bersumpah-sumpah dan makruh kita. Tatkala orang tuh ada
bersumpah-sumpah wajib kita percaya. Orang tuh kan meminta-minta, berpinta-pinta nih ke rumah kita, minta duit, Pak, demi Allah na ulun ini sudah 2 hari kada makan, makruh kita kada memberi karenanya sudah bersumpah supaya nya kada anu nadarnya, kada anu sumpahnya, wajib kita makruh kita kada memberi walaupun ia berdusta. Antara ia berdusta atau kada itu kan urusannya dengan Allah, tapi tatkala ada seseorang itu sudah bersumpah, makruh kita untuk kada memberinya. Oleh karenanya jangan sedikit akan ada rajin orang tuh supaya payu jualan demi Allah nah, ini barang ini 10 ikong sudah nama nawar gisan ikam aja nang kujuali papadaan bang ikam nih, padahal mana ada seikong menawar, lalu dibawanya sumpah tadi. Nah jadi jangan dimainkan sumpah. Nah janji itu berbeda dengan sumpah. Nadar lain perkaranya najar. Najar itu sesuatu yang dikaitkan dengan sesuatu. Sumpah bisa demi Allah nah. Namun seandainya inya kada kau menunayakan, kan bahari ulun ingat waktu di pondok supaya cangkal belajar, jadi ulun ini bernadar pokoknya sehari itu paling sedikit menghafal ayat 10 ayat misal. Mun seandainya kada sampai 10 ayat ulun bernadar puasa, ketimbang puasa lebih baik berhafal-hafal, itu bagus nang kayak itu. Mun pian tuh pinampang ulir beribadah bernadar pokoknya malam ini mun ulun kada bangun tahajud, ulun bernadar isuk bersedekah 10 juta tuh insyaallah tak bangun ulun yakin. Coba iya ulun na sa apaan nah, ulun mah dijamin ini pianah nak cangkal beribadah itu solusinya, tapi aja kayak pamun kada kawa terpaksa bayar 10 juta. Itu taktik memang dibahas di dalam ilmu fikih. Kita najar tuh ada nang supaya mendorongnya di dalam ibadah. Jadi ulun ingat bahari, jadi asa kada sanggup lagi ulun sehari ulun dulu bernadar 10 ayat menghafal ayat Al-Quran, mun kada puasa sehari rancak puasanya daripada menghafal. Jadi kena ada rasanya guru lah kabeh ada orang teweh sidini bernadar mun anakku garing kah, ada ulun mendengar kisah nih, aku jahana ke ziarah ke makam Syekh Saman. Soalnya ampih anak sidini garing, jadi anak menyewa motor, anak ke kelampayan, anak ke mana aku jisidin anak ziarah ke Syekh Saman. Jadi orang di Martapura tulan Syekh Saman murid sidin datu kelampayan di mana jisidin kubur Syekh Saman di Madinah. Astagfirullahaladzim, maka tan ajar sudah nang anak ke kelampayan aja tak hutang-hutang apalagi anak ke Madinah gitu. Maka tan ajar sudah kayak apa solusinya, terpaksa kena bayar kafarah najar. Kafarah nazar sama dengan kafarah sumpah, memberi 10, memberi makan 10 orang fakir miskin sekitar 1 mud, atau memberi pakaian kada mampu, memerdekakan budak kada lagi, atau puasa 3 hari. Kan dalam mazhab kita Syafi'i nyaman sedikit puasa, baik itu kafaratul yamin sumpah ataupun nazar, boleh hari ini puasa esok kada, yang penting 3 hari gugur sudah nazarnya. Nah jadi apa kisah ada ulun mendengar ceramah orang, jadi jangan percaya orang nang laki ataupun bini nang bersumpah-sumpah, pokoknya jangan aku bersumpah na demi Allah mun ikam mati aku kada kawin lagi, mati nang bini mbah puasanya 3 hari gugur sudah nak kada lagi nya anu melaksanakan nazar, kawinnya biasa. Karam putihnya ini daripada pemanisnya benar ya. Wah lakiku ini luar biasa. Padahal haram pot mbah puasa 3 hari. Nah jadi pian hendak cangkal beribadah solusinya nang kayak itu. Kayak apa aja mengaji pian mengulir najar pokoknya mun ulun hari ini kada mengaji esok bersedekah 1 juta, itu tak ingat terus tuh pian. Pokoknya ulun jamin nah kada ada lagi nang kada mengaji, kada ada lagi nang kada tahajud, kada ada lagi. Cuman bebiawani pas kad ingat harau. Nah beda dengan kafaratu zihar, nya kan ada kena kafarah jihar ataupun kafarah orang nambah kumpul. Kalau kafaratul yamin kan nyaman puasa 3 hari saja. Beda dengan dalam fikih kena ada ngaran istilah kafaratul jihar. Orang nang menjihar bini, orang nang menyerupakan bini anggota, menyerupakan bini dengan mahramnya, anggotanya sifatnya. Pinggul ikam nija sama pinggul mamaku lebar. Itu kan mensaannya kan orang-orang bahari, kisah orang bahari itu cara menalak bini nah kayak itu ngaran dalam fikih disebut dengan jihad. Mun seseorang tuh menyamakan bini dengan mahramnya, muhaikam apa ngarannya
mata ikam nih kayak mata mamaku. Nah itu langsung jatuh jihad. Napa ngaran jihad? Kada boleh berkumpul dua laki bini kecuali nya bayar kafarah jihad. Napa? Memerdekakan budak. Maka dia lagi budak puasa 2 bulan berturut-turut, 50 hari dia puasa, kali 51 batal, biasa pulang. Wah, hati-hati. Atau berkumpul 2 laki bini di bulan puasa ini sama dengan kafarah jihad. Pokoknya di siang puasa berkumpul 2 laki bini, batalnya gara-gara berhubungan. Ini pengantin, makanya pengantin itu kau habis puasa aja. Mempapar puasa tuh banyak nang talanggar. Maka pian kada nyaman nang puasa sebulan tuh jadinya kada sanggup, apalagi 2 bulan berturut-turut. Dan kada bolehnya langsung memilih nang ketiga, memberi makan 60 fakir miskin, harus dicobanya dulu puasa, sanggup kayaknya kada lah. Mun bisa bujur ka sanggup hanya boleh nang pilihan nang ketiga. Han hati-hati puasa. Jangan tapi hendak berkumpul. Nah, jadi jar muallif, dan jangan engkau menyalahi akan janjimu itu. Ini janji lain jami, bukan sumpah, bukan jua nazar, melainkan dengan sebab lemah atau sebab darurah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Thalathun man kunna fihi fahuwa munafiq wa in shama wa shalla." Nah, jadi jasidin ada 3 perkara. Nang seandainya 3 perkara itu ada di dalam diri seseorang, maka orang tadi munafik. Wa in shama wa shalla, sekalipun ia puasa, sekalipun ia sembahyang. Man, napa nang 3 macam itu? Man idza haddatsa kadzaba, apabila ia berpandir ia senantiasa berdusta. Sudah kita bahas sama bab dusta semalam. Pokoknya mun sidin berpandir itu dijamin sudah dusta. Wa idza wa'ada, jadi ciri pertama nang 3 macam ini, mun seandainya 3 macam ini ada dalam diri seseorang, maka dicap Nabi kita sebagai munafik. Man idza haddatsa kadzaba, apabila ianya berpandir ianya berdusta. Wa idza wa'ada akhlafa, apabila ianya berjanji ianya menyalahi janjinya. Wa idza tumina khana, apabila ianya diamanahi khana, ia akan berkhianat. Jadi masya Allah lah, mohon ampun maaf. Jadi coba kita iti, mun seandainya ukuran wazan orang-orang bahari, ini kan Nabi ini berpandir dengan para sahabat. Ukuran sahabat itu diulah kita, wah ini kayaknya kita ini banyak nang ciri-ciri munafik. Ulun khususnya bab nang kita bab dulu masalah menyalahi janji. Rancak kalau kita jam 9 kita kumpul lah. Nah, kadang ulun misalkan jam 8 kumpul lah. Nah, kadang bisa jam 9 hanya kumpul. Wa idza wa'ada akhlafa. Jadi mun seandainya ukuran orang-orang bahari itu kita ulah nang kayak ini, di mana posisi kita? Ini makanya kan di zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Terus sidin imbah sembahyang subuh, kan Nabi kita tuh katuju bawa pada tuh imbah sembahyang subuh, kumpul kena di sidin kanan kiri. Jadi aina fulan, jadi Nabi kita mana si anu bin si anu, kadada ya Rasulullah. Lalu jan Nabi kita min alamatin nifaq, di antara tanda-tanda orang munafik inya sulit untuk sembahyang isya dan subuh berjamaah. Ulun untuk ulun pribadi ulun Pak masuk kulir jawaban subuh isya apalagi subuh. Itu di dalam amaliyah. Mun di dalam perilaku nang kita sambung man idza haddatsa kadzaba. Orang nang apabila berpandir inya berdusta. Kebanyakan dustanya, rancaknya juga kita berdusta. Jadi kita mengukur diri kita masing-masing. Wa idza wa'ada akhlafa, apabila berjanji inya rancak menyalahi janji, rancaknya juga kita berjanji nang kada menepati. Wa idza tumina khana, apabila dipercaya inya khianat, rancaknya juga kita ni menyalahi janji, menyalahi kepercayaan orang. Makanya pian ampun maaf. Ini kan hadis nang ini Nabi tujukan kepada para sahabat nang bujur-bujur dididik saja. Kan mungkin pian belajar belajar usul tafsir ya kada tapi paham je pang ulun. Cuman ulun masih ingat ada satu bab ngarannya jarah wa ta'dil. Di dalam usul tafsir itu ada satu bab jarah wa ta'dil, itu membicarakan tentang perawi-perawi hadis. Pian tahulah di dalam merawikan hadis itu kadada boleh nang berdusta. Mun inya pernah sekali berdusta, hadisnya itu kada pacaan kawas sahih terhadap manusia hatta kepada binatang disebutakan. Jadi ini itu kan untuk menilai orang.
seandainya ada perawi hadis nang inya mengiau ayam kur atau mengiau kucing miau miau, kan kita biasa tuh memberi makan loh. Datang kucing tadi, datang ayam tadi, ternyata ada makanan di tangan inya. Karena prank. Rancak kalau kita gitu, rancak kalau kita dengan ayamnya, dengan kucingnya, rancak kalau kita mendustai binatang. Itu di dalam ilmu hadis orang ini kada kau dipakai lagi. Suah sekali aja berdusta lawan binatang. Pertanyaannya mun kayak kita nih marawi hadis, bisa hadisnya bukan lagi dhaif, bisa maudhu, palsu. Kenapa? Sebab ada kehitungan kita nih dengan dusta. Yuk coba pian bayangkan nang sampai nang kayak itu. Nih orang marawi hadis, ternyata inya suah sekali berdusta dengan binatang. Hadisnya ini kada dipakai. Bagaimana orang-orang bahari itu menjadi orang yang bujur-bujur terpercaya. Dan nang hendak ulun saya tahu lah pian. Bab jarah wa ta'dil itu kada berlaku gisan sahabat. Seberatan sahabat itu adil. Kada ada istilah nang sahabat itu diteliti apakahnya suah berdusta. Diakui sudah para sahabat. Makanya Raja Allah sampaikan sahabat itu lebih mulia ketimbang wali kutub setinggi apapun wali itu. Kan mun kita belajar di dalam ilmu tadi ada kena mun tabi'itnya diteliti dulu suah kayaknya nih berdusta. Memprank orang nih kan kita prank tuh jadi tren kalau ini. Jadi ini itulah coba pian. Makanya Nabi kita tuh melarang sesuatu nang buruk tuh jangan dingarani sesuatu nang bagus. Nang kayak berdusta ini kan dicampet prank. Jadi kayaknya kada berdusta lagi kalau modelnya tuh kan acara ada prank. Padahal tuh isinya dusta. Jadi modelnya tuh ampun maaf. Nabi kita melarang sesuatu nang hina, sesuatu nang kada baik itu dingarani dengan nang baik supaya orang jangan tertipu. Kan ini tuh coba contoh. Pelacur. Supaya kada tapi kasar benar diubah PSK pekerja. Berarti kupu-kupu malam tuh pekerja aja juga. Pekerja. Kita ada dalam pekerjanya kalau ternyata orang yang berjual diri disebut pekerja. Nabi kita melarang nang itu. Kan nangaran tuh nang kada baik, sudah nang kada baik supaya masyarakatnya paham. Jangan dirubah lagi istilah dusta dengan prank, gosip tuh jadi apalagi pokoknya bahasa-bahasa nang ini lah. Nah, babuli kita. Jadi mun kita pikir-pikir akan di mun seandainya wazan sahabat itu ditimpakan ke kita, kayaknya munafik kita nih kayaknya tuh. Nih. Ya jor ulun kita berkisah bab jarah wa ta'dil tadi coba pin ajib. Orang tuh kena diteliti sekali aja suah berdusta, bukan kepada manusia, kepada binatang tuh hadisnya kada diterima lagi. Makanya mun seandainya riwayat nang mutawatir, riwayat jam'in an jam'in la yumkinu taqdibuhu, itu mun orang mendustakannya bisa keluar daripada Islam. Nang kada mungkin ada dusta. Seberataan Al-Qur'an tu riwayatnya mutawatir dan hadis pun ada riwayat nang mutawatir. Mutawatir tu nang diriwayatkan dari orang nang jamak, orang nang banyak para sahabat daripada orang nang banyak nang kada mungkin ada dusta. Lalu kita kada percaya hadis nang itu, langsung keluar dari iman kita. Nang setelah disepakati oleh ijma, nang disepakati oleh para sahabat. Ternyata nang hendak ulun sahih nih bab jarah wa ta'dil itu kada berlaku gisan sahabat. Kenapa? Sabarataan sahabat tu dihukum akan adil. Ini gurunya juga, gurunya Rasulullah. Nang dahulu mahir berdusta, nang dahulu suah membunuh, nang dahulu mahir berzina, nang dahulu nang kada baik dapat didikan Rasulullah jadi baik seberataan. Mun kita mulai lagi halus sekolah pondok jadi orang baik itu wajar-wajar aja. Tapi kawa maulah nang kaya Sayyidina Umar bin Khattab nang kurang jahat napa Sayyidina Umar anak dibunuh sudah. Bakalah itu gawian sudah. Nang ngaran Nabi kita tuh anak dibunuh sudah. Kurang jahat napa sudah. Baguru lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Menjadi orang nang luar biasa. Lau nuzilan nabiyyu ba'di jan Nabi kita. Seandainya turun Nabi imbah aku Sayyidina Umar lah orangnya. Banyak Khalid bin Walid nang memerang anak membunuh Nabi kita di perang Uhud dengan Ikrimah bin Abi Jahal. Ini musuh Nabi kita masuk Islam menjadi Saifullah. Ikrimah bin Abi Jahal kurang jahat napa Abah Abu Jahal anak-anak membunuh Nabi kita. Be Islam dididik lawan Nabi kita menjadi sahabat nang mulia.
Jadi sahabat itu itu banyak orang nang dahulunya jahat. Bahkan ampun maaf, bini-bini Nabi kita nangaran bebinian yo, ampun maaf, maklum ada sedikit hendak nyaman sebenarnya manusia. Kan dikisahkan di dalam Al-Qur'an pada ketika Nabi mendapatkan ghanimah nang banyak. Kan mun kita belajar fikih, mun tuntung berperang itu kan dapat ghanimah. Ghanimah itu harta rampasan musuh nang kalah, dan itu harta nang paling halal. Ghanimah itu harta nang paling halal. Pian berdagang jujur itu kada paparakan dengan harta ghanimah. Nang hendak ulun takunakan siapa nang paling banyak dapat? Itu Nabi kita, khumusul khumus. Nabi kita nang paling banyak. Cuman aneh bin ajaib, Nabi kita orang nang paling rancak kelaparan. Padahal mun dalam pembagian harta rampasan Nabi kita tuh nang paling banyak. Kenapa sebabnya? Karena Nabi kita tuh banyak begaduh dan sidin kada memikirkan diri sidin. Bini sidin pun nang itu. Nah, bini Nabi kita nangaran manusia ini tapi didikan Nabi kita. Dan ini sebagai pelajaran gisan kita sebenarnya. Pada ketika bini Nabi kita nih hendak kejajuan nang kaya orang, ya Rasulullah, hana minta tambahin apakah nih? Selain Sayyidah Khadijah sudah meninggal. Bini Nabi kita Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Safiyatun, Maimunatun, wa Ramlah, Hindun, wa Zainabun, kada Juwairiyah. 9 orang tadi sepakat minta lawan Nabi kita untuk minta tambahi napakah. Sarik Nabi kita. Nabi kita ini terbiasa kan kita sudah tahu bagaimana juhudnya Nabi kita. Kan jar Sayyidina Hasan al-Basri radhiyallahu taala anhu, pada aku ketika masuk nih waktu rumah Nabi kita belum dibongkar, Sidin masuk ke rumah Nabi kita, kan Sidin tabi'in murid daripada Sayyidina Ali. Masuk Sidin ke rumah Rasulullah. Jar Sayyidina Hasan al-Basri, aku masuk ke rumah Rasulullah, tanganku ini berjangkau sampai ke atap Sidin, atap Nabi kita. Dan aku berharap jar Hasan al-Basri, rumah ini jangan dihancur supaya umat muslim tahu bagaimana kehidupan nabinya, bagaimana zuhudnya, waraknya, dan kehidupan terhadap dunia sudah. Kemudian dihancur oleh pemerintah pada masa yang telah lalu. Pada ketika bini-bini Nabi kita hendak minta tambahin apakah ujari kita, mun mahir misalkan 100.000, hendak minta lebihin Nabi kita ini kan dapat rampasan perang cair nih sedih. Jan Nabi kita sarik sampai beberapa hari kada marawa bini sidin sabaratan. Lalu Nabi kita ini menunggu keputusan daripada Allah kayak apa jua nih terhadap bini-bini yang hendak mementingkan dunia ketimbang dakwah. Turun ayat Qul, apa ayatnya kadingat ulun, Qul li azwajika in kuntunna, nah hafal, turidnal hayatud dunya wa zinataha. Pokoknya intinya coba urun kada hafal surahnya, yang penting juga hafal Quran ni lah. Jadi Allah Ta'ala, wahai Muhammad, padahi lawan bini ikam. Pilih, inya suruh dua memilih. Mun seandainya inya hendak masih lawan ikam, kada hendak berpisah, inya hakun siap dengan konsekuensinya. Makan seadanya, kadang makan, kadang-kadang. Mun seandainya inya hendak harta, beri inya, kemudian talak, pisah berdatang. Seekong-seekong ini ditakuni Nabi kita datang ke pertama nang anom Sayyidah Aisyah. Turun ayat jar Allah Ta'ala, ya Aisyah, bahwasanya diberi dua pilihan. Ikam hendak harta, hari ini aku beri ikam harta, cuman imbah itu ikam ku pisah. Atau hidup dengan seadanya, kadang makan, kadang kada, tapi ikam tetap jadi biniku. Dan itu seberatan bini Nabi kita ditakuni. Napa jawaban bini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Saikong kada dan nang hendak minta pisah, walaupun kadang makan, kadang kada. Cuman ulun nang hendak ulun syahid, berarti kan dulunya bini Nabi kita tuh hendak juga nang kayak kita nyaman, hendak juga pemakan nyaman, rumah nyaman. Cuman imbah lawan Nabi kita terdidik, meninggal Nabi kita. Ini bagaimana didikan Nabi kita. Tatkala Nabi kita meninggal, tertanam sudah sifat qanaah, sifat wara', sifat juhud terhadap bini-bini kita. Di masa pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, itu merupakan pemerintahan dinasti yang paling berjaya, Persia takluk. Pokoknya sugih pada ketika itu. Dan yang paling banyak dapat tahu labiat itu keluarga Nabi kita, bini-bini Nabi kita. Tatkala Sayyidina Umar menang peperangan dengan Persia dengan harta yang begitu banyak, nih Sayyidah Aisyah dijulungi harta yang begitu banyak. Tatkala diterima Sayyidah Aisyah harta yang banyak tadi, belum sampai ke rumah,
Ini didikan Nabi kita. Harta tadi sudah habis dibagikan, sedangkan sidin kada tahu pada bahwasanya di rumah sidin itu kada ada pemakan. Nah, dulu awal-awal hendak sugih juga, ternyata hidup dengan Nabi, ditarbiyah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Meninggal Nabi kita, tertanam masih sifat didikan Nabi kita di masa pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Harta yang begitu banyak dibagi sidin sampai sidin kada tahu lagi bahwasanya sidin belum makan, kada ada bisi pemakan di rumah. Sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in nang diserbujur menjaga apa yang disampaikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulun pun rancak terbayang kan di dalam sebuah hadis ini ciri-ciri munafik, di antaranya orang yang berkhianah. Ada ulun membaca buku Habib Nupel Idrus Solo, sidin ada menulis 24 jam bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara kebiasaan Nabi kita nang ulun kisahkan tadi, itu di buku di situ ditulis sidin satu hadis, Nabi kita tuh orang nang ketujuh memberikan nasihat kepada sahabat itu ba'da subuh. Dan di antara karancakan sidin imbas sembahyang subuh, sidin berpaling tengok kanan tengok kiri, sidin bertakun aina fulan bin fulan, mana fulan bin fulan, kada ada ya Rasulullah. Jadi Nabi kita langsung sidin kan kada bisa menyambat, tapi secara umum min alamatin nifaq, di antara ciri-ciri orang munafik kada wa kada. Dan jadi ulun membayangkan mun seandainya ulun tuh di posisi yang itu, pas kebetulan kadeda Nabi kita mencari langsung disambat Nabi kita min alamatin nifaq. Masyaallah. Han ada untungnya juga kita ni kada hidup di zaman baru. Ada aja jauh lagi kita untuk bertobat. Di zaman itu diserbujur luar biasa. Di dalam tarbiyah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendidik para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Jadi tiga sifat ini bagamatan kita membuangi. Yang pertama, idza haddatsa kadzaba, apabila berpandir jangan sampai berdusta. Wa idza wa'ada akhlafa, apabila berjanji usahakan untuk menepati kecuali ada uzur. Wa idza tumina khana, dan apabila kita diamanahi orang hendaklah jangan sampai kita khianah. Yang ketiga, Isa sudah kamu, engkau peliharakan lidahmu daripada mengumpat akan orang, karena firman Allah Ta'ala wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang manfaat, Allah jadikan kita orang yang baik, orang yang salih wa salihah, dan Allah akhir hidup kita dalam keadaan husnul khatimah ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin salih wa hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil 'ilmi وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.